Сәлемсіздер достар, сіздермен бірге сезіммен ару каналы. Бүгін мен қасында ешкім болмайды, яғни біз мама екеуміз ғана. Біз бүгін 10 мың теңге не аламыз деген челлендж түсіреміз. И бүгін біз, яғни мен 10-ға толдым, маған кәсіпкер қолдау ашып береді. И соған мен өзімнің 5 мың теңгемді жібереді. И потом барып не Салем, салем, достар. Біз қазір Айсезім екеуміз базарға кетіп баратырмыз. Автобус күтіп тұрмыз. Айсезім, қазір барып Айсезім өзіне керектілерін алады. Қайда ақшаң? Ақшасы өзінің чехолының артында тұр. Еще менде Каспиімде тағы 5 мың теңгесі бар. Бүгін Айсезім бай. 10 мың теңгесі бар, менен де бай. Неше түрісі бар екен. Сырғалар бар. Сен сырғалам деген ғой еще. Не аларыңды білмей қалдым ғой деме, бәрін көріп. А, мен сырғалар еще. Осы кішірек бірін алысың дұрыс болады, не де? Құлаңа батпайды. Мұғалімің де сөйлемейді. Бізде сырға тағуға болады. А, мынандай кеткен шығаршы әдемісің. 2,5-3 мың дейді ғой. Алшы. Не аласың енді сонымен қызым? Сұрап ағалар нешеден? Намаскалар нешеден? Қызар? 150 теңге дейді. Мыналар бар екен еще. А, мыналар қаншадан? 200 дейді. Біреуін ғана аласың ба? Қайтарды емес, алаңды алып ал, болды шығамыз қазір қызым. Ал. А, неше түрісі бар екен қара. Қайсын аласың енді? Нешеден? Почем они? 1000 теңгеден дейді. Ашық сәттер дейді ғой сезім. Ай, вот еще. Вот они тоже так по 1000. Мыналар әншейін бальзам, мыналар тинт дейді. Ана тинт хочет именно. Аласың ба 1000 теңге дейді? Қайсы светін? Розовыйым ба? Ага. Тағы?
Тағы не алам дедің? Сен тағы бір неке алам дедің ғой? Так, біз алатын затымыздың бәрін алдық. Енді қайтып келеттіріміз. Ай сезім бет үсік қаған ғой жорап. Қалың кейін дедім. Қаз көресің. Ужас. Кән заттарын? Мынандай зат. Үйге барғаннан кейін распаковка чек. Жасайды ай сезім өзі. Да, мүмкінде қалды. Қамен оны сіңіздеріне стадисіме алып келе салам. Молодец. Кто твой отец? Сағынғали. Шығырып? Енді қазір мынаны ойнап көретін болас. Маған осы қызық. Ол ойнамайды, ол жабыстырады ғой. Иә, жабыстырады. Жақсы. Достар, біз енді базардан келдік. Біз қазір не алғанымызды көрсететін боламыз. Біз 10 мың теңге, 9 мың теңге зат алдық. Көп емес енді. Бір пакет алдық. Короче, қазір. Мен осындай. И осындай билетті алдық. Распаковка жасайтын боламыз. Бірінші мен мынандай беседелер алдым міне осындай әртүрлі түстер бар екен қазір қанша екенін көретін боламыз 1 2 3 4 5 бұл бірінші бізде бесер бесердің 12 түсі бар екен әртүрлі еще мына жерде ақ бар екен достар қазір мен ашып көрсететін боламын мынаны қараңыздаршы күшті ғой ыдысымен бірге еще тағы да бір ішінде ыдысымен тұр мен осылай ашылады мені қараңыздар мынау ақ түс күшті маған ұнаптыршы менің хоббиім осындай тігетінмін бұрын маған бірден ұнайды осындай тіккен бірінші осындай бисер болды ал екінші болса осындай тоқитын браслет тоқитын осында көбелектің ішінде андай резинкалар болады бұны мамам мен ойлап жүр ғой шашқа тағады деп тоқитын да түрі бар бұның осындай тоқимыз осымен өзінің нелері бар өзі заттары бар өзінің осындай не потом маска и потом барып мынандай екі маска алдым мынандай потом мен уно ойнауды жақсы көремін да уно ойнадым уно алдым сіңлілім екеуміз ойнаймыз иә айдина айдина мамамен ойнап қоямыз аха мама и сосын мынандай крем алдым осындай крем алдым сіңлілім екеумізге фиолетовый осындай крем ашып көрейікші да міне осындай міне осындай екі пачка болады екеу екен еще ішінде мен ойлағам біреу ғана деп бірақ мен ұмытқаппын не қанша болатынын бұрын не әпкелерім алған болатын осындай заттар и потом мен помада алдым өзіме мындай осындай помада мынандай қып қызыл помада тек қана андай жыртылатып тұрады енді просто сондай помада и потом мынандай помада алдым бұл анау алып тастайсың ғой қатқаннан кейін тинт менде тағы бір помада болған ол помада мама екеуміз жағып жүрміз біз все иә қазір жақынырақ таныстырып ашып көрсететін боламын потом деген сұмқысы осындай не болды мынандай тоқитын артында нелері бар жабыстыратын ғой жабыстыратын несі бар негізі тағы да бір түрі бар екен мен оны шатастырып ала жаздадым ол дегеніміз не ондай краскамен боясың өзі краскалар майда майда краска гуаж болады ол жерде и кисточкамен беріледі да а бұлда жабыстырасың андай алмазовый
Алмазная живость. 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 Тренгивита. Мене бірінші крем на көрсетем, осын жақып көретін боламыз қаз. Вау. Дай. Ашама кеттің ой, нана, емайо. Мини просто кішкентай. Міне, ішкені алдым. Вау, ісі күшті кеп. Осында екірем. Потом масканы көрсетпей қойын, оны өздеріңізде білетін шарстыр. Е, мана помада қызық боп тұр. Но осылай көрінеді помада. Енді оның ашылмай кеттім ғой мен білем. Ну артық. Міне, осындай оны. Ал енді мұнаған көшейік. Ой. Бұл ұндай не ғой? Нандай тоқыдың несі бар өзіні. Бірақ мен бұл ыңғайсыз маған. Мен екі қолмен тоқым. Осындай. И нандай несі болады ішінде. Амына. Қадай сіздері тоқы көрсен күшкенге. Бұлай істейсіндер дағаны. Вообще умыт қалдым. Вообще не помню. Кірті осындай. Умыт қалдым мен қалай тоқу керекін, короче. Но бірақ бірінге алып тоқып көрем қаз. И енді бисер. Бұл мен балаға көрсеткен болатын, андай. Әртүрлі бисерлер бар. Оңында алтын түстес түсі. Мәқті қара бар, ақ бар, әртүрлі түстер бар. Күшті. Общым мұндай. Енді әнөй помадам. Енді жақ келіп бетім мүмкін көрдіңіз ема. Жақ кетті, көп жақ кетті да. И потом деген бетім мүмкін қызыл болып кетті. Енді мынаны ашатын боламыз. Қай жағын ашатын.
А сезон? Тимба сидерге. Ну кажется. Йо, мой тисмана куткин сект. Вампир лир сект сентура. Мен кулап. Колым қарасаңыз зашиши, йо, майо. Енді мынаны көрсететін боламыз. Мен аштым әлі. Мамады на пыл. Мынандай. И артында мынандай нелері бар. Балақай. Балақай. Келі ғой, балақай. Сен ойнайтын жерің бұл емес, балақай. Мен ашатын боламыз. Анан ше. Қош отырайтыш. Чинок. Чинок, алма, что это? Кусите меня. Мандандай. Ну-ка. Дай кое-что. Мандандай. Он бай стит так же втро. Нам бы аж есть мердана. Супер, наверное, даже втро. А ты понял? Мы аж не дай. Ну, мне больно, бордево. Ал, достар, сомен біздің видеомыз аяқта алды. Мен бетім қалып қызылым. Сомен видеомыз аяқта алды біздің. Бізге подписаться, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.